Ass-a awal ad yili ɣef yiwet n tɣawsa i yettḥazen aṭas imdanen, wagi d azzug i d-yettilin deg iḍarren n wemdan. Aya yettili-d mbeɛd leɛtab neɣ mebla leɛtab. Di tazwara, azzug n iḍarren izmer ad yili ɣef tweṭzit d asawen, izmer ad yili daɣen ɣer zdat ar tfednin. Ssebba tameqqrant i d-ittawin azzug-agi d les toxines neɣ aman s zzyada i yettilin di tfekka n wemdan. Am akken yettuɣal wazzug ɣer ibeddi s waṭas, yettili-d daɣen ssebba n lehlak n wul neɣ lehlak n tgeẓẓal ur ixeddmen ara akken iqwem daxel n tfekka n wemdan. Ilaq daɣen ad iḥṣu umdan ma yella ur s-ikkis ara wazzug, ilaq ad ixdem aṭas n les analyses ara s-d-isbeggnen aṭas n tɣawsiwin, u labud ad iḍfer acu ara s-d-yini umejjay-ines. Am akken azzug n iḍarren yettuɣal ɣer waṭas n ssebbat nniḍen. Gar-asent yettili-d ssebba n ṭṭaqa nezzeh nnig wayen i ilaqen i lqedd n wemdan. Tikwal yettuɣal ɣer lehlak yettaṭṭafen tasa neɣ l'estomac n wemdan. Mebla ma nettu ssebba meqqren, wagini d tassemt i d-yettilin daxel iẓuran i yettekrasen idammen, am akken i yettaɛar tikli n idammen daxel n tfekka. Azzug iḍarren yettili-d ssebba n les kystes neɣ acerreg n wadif yellan daxel n yiɣsan. Amdan labud ur yestehzay ara si tezmert-is. Labeɛda ma yella azzug-nni rna ɣur-s leqriḥ deg iberdiyen-is, amlelli d tusut. Kra n nnaṣayeḥ i nezmer ad d-nmudd: asenqes n tuččit n lemleḥ di lmakla-nsen, arfad n iḍarren ɣef tsumtiwin ɛlayen, asenqes n ibeddi s waṭas. Taneggarut, ilaq amdan ad ikkes ccek ma yella iwala ṭṭbib ara s-d-imudden ddwa i t-iwulmen.